Iawn. Helo, Llio. Helo, Lisa. Ti'n oce? Dwi'n iawn, diolch yn fawr, sy'n ti? Iawn, diolch. Mae hwnna'n weird, yn dweud? Weird but wonderful. Mae yn weird. Ond rhywle, pam lai de? Pam ddim cael lansiad digidol? Pam ddim? Rhithiol amdani. So, i ddechrau, llongyfarchiadau ti wedi sgwennu nofel gyntaf ti. Woo! Diolch yn fawr. Dwi dal methu cweith coelio bod fi wedi sgwennu nofel gyfa, ond dwi'n falch. Hanner nofel. So, ti eisiau cyflwyno'r nofel? Mae gyda fi fan hyn, this is one I prepared and read earlier. So, dyma fe, ti'n ma'n cyflwyno fe? Mae gyda fi gopi bach hefyd. Dyma Twll Bach yn y Niwl. Lawr hyfryd, Sioned Medi Evans, ti'n gweld? Y nofel gyntaf, sy'n deud hanes cymeriad o'r enw Lowri yn ei geiniau wrth iddi fynd drwy'r ups and downs bywyd. Iawn. So, gada ni sôn am pam bod ti wedi dechrau sgwennu'r llyfr yma. Beth oedd yr ysbrydoliaeth neu'r drive? Pam nes i dechrau? Dwi wastad wedi eisiau sgwennu. A nes i sgwennu hwn spel yn ôl, dweud y gwir, pan o'n i'n agosach i oedran y prif gymeriadau, y geiniau cynnar, ddim mwy. Ac o'n i jyst eisiau nofel oedd yn teimlo'n gwbl berthnasol i fi adag yna, rhywbeth millennial oedd yn sgwennu am y profiadau a ni'n mynd drwy fo, bod ni'n gorfod symud yn ôl at yn rhieni ar ôl bod yn prifysgol, bod ni'n methu ffeindio jobs yn hawdd, bod ni'n treulio lot gan amser yn y pub. Dyma lot o broblemau oesol, ond mae'n elfennau penodol iawn i'r genhedlaeth millennial ynddyn nhw. Felly, dyna phan nes i benderfynu sgwennu. Brilliant. So, o ti'n teimlo wrth edrych mas na bod tym bach o gap in the market, fel maen nhw'n gweud? O ti'n teimlo bod dim byd oedd yn taro ti yn union ar oedran ti gweld bod ti'n 23? Efe na beth pam ddechreuais ti? Ia, chydig bach. Dwi'n darllen lot o bethau yn y Saesneg, a mae yna lwyth o lyfrau yn amlwg yn y Saesneg yn cael ei dargedu at yr oedran yna. A do'n i'n gweld dim byd yn targedu'r oedran yna'n benodol yn y Gymraeg. Pan o'n i'n tyfu fyny, nes i darllen Llio Maddocks, gyn bethau'n gwanast, dwi'n gwybod ti'n cofio darllen hwnna. Ac nes i rili teimlo, dwi'n darllen amdano fi'n hun rwan. Ac o'n i eisiau sgwennu rhywbeth fysa'n gwneud i bobl deimlo debyg i hynna heddiw. Mae'r un peth fi'n credu gyda teledu, mae teledu falle Saesneg neu Americanaidd, mae llwyth o bethau i young professionals, oedran ni math o beth, ond dim gymaint yn y Gymraeg. Yn dos e? Fi'n credu bod ti o'r un peth fyna. Reit, fi'n credu, cyn bod ti'n mynd mlaen i esbonio mwy am cymeriad Lowri, fi'n credu dyle ti roi darlleniad o agoriad y llyfr. Ti'n hapus yn neud na? Yeah, here's what I made earlier, yeah? Iawn, let's go, hit it, run BT. Ro'n i'n eistedd tu allan i'r clwb rygbi, efo hogyn nad oedd yn gariad i mi, yn meddwl be fysa'r ffordd orau i'w gael o i'n wely. Ti eisiau sigaret? Medda fi wrtho. Do'n i ddim yn smocio go iawn, ond ro'n i wedi ffeindio'r pacad hanner gwag ar lawr y clwb yn gynharach yn y noson, ac ro'n i'n meddwl bod hi'n haws y diwsio rhywun efo sigaret yn fy llaw. Cymerodd un, gan ei dal rhwng ei fawd a'i fus pwyntio, a chyrlio ei arddwn am ei fewn, fel bod y sigaret yn cael ei gwarchod gan gleder i law. Ro'n i'n dal fe ni mewn ffordd lot mwy comon, rhwng fy nau fus gyntaf, ac yn teimlo fel Sandy o Gris. Sbiais yn syth i'w lygaid wrth i mi chwythu cwmwl llwyd allan yng nghornel fy ngheg. Dydys i wrth y hun y baswn i'n trio do osgoi di ora posib heno, meddai, gan lusgo'i fysedd drwy ei wallt. Roedd hyn yn mynd i fod lot haws nag o'n i wedi meddwl. Oce, iawn. Brilliant. So dyna sut mae'r llyfr yn agor. Gwethon ni tym bach mwy am Lowri. Wyt ti'n nabod Lowri? Ife Lowri wyt ti? Dwi wedi cael ei hyn o lot o bobl, cos dwi'n sgwennu am rywun yn ei geiniau, sy'n byw yn Gogledd Cymru, sy'n methu ffeindio swydd a falle, ond dwi'n gorfod dweud, dydy o ddim yn autobiographical, ffuglen ydi o, ddim fi ydi Lowri, ond mae yna elfennau o'n fi yn ddig iawn o'n i. Mae yna lot o elfennau o'n ffrindiau yn fi, lot o'r elfennau da o'n i'n dwi'n meddwl, dwi'n dweud i bobl eraill. Ond ia, dwi wedi rhoi lot o'r fi'n hun i fewn i fi hefyd, ond oedd y cymeriadau eraill hefyd sy'n ei feddwl, felly mae'n gymeriad eitha hoffus weithiau, ond weithiau dwi'n meddwl ti jyst eisiau ysgwyd hi, achos mae'n gwneud lot o benderfynadau gwirion drwy gydol y llyfr. Felly, mae'n yr gap na dwi'n meddwl rhwng bod yn blentyn a bod wedi tyfu fyny, dim cweit
di tyfu fyny, a dim isio tyfu fyny chwaith, dwi'n meddwl. Ie, na, fi'n cael y sens na trwy'r llyfr i gyd. Fi'n credu, i fynd nôl o'r pwynt ti'n newydd wneud, wyt ti'n teimlo fel awdur bod e'n amhosib sgwennu cymeriad lle does dim un elfen ohono ti ynddo fe? Achos ti sy'n sgwennu fe, so mae rhaid bod profiadau ti a barn ti am bethau. Mae rhaid fe sipo trwy'r rwlen, dos e? Yndi, dwi'n meddwl bod o'n gwbl naturiol. Dwi'n meddwl bod os o'n i'n gallu sgwennu cymeriad sydd ddim yn fi o gwbl. Dwi'n meddwl os o'n i'n cael trafferth sgwennu cymeriad sy'n fachgen, definite. Achos ie, fel ti'n dweud, ti eisiau rhoi dy brofiadau di hun ynddo fo, a ti eisiau rhoi dy farn a jokes bach ti'n licio, a just bits bach o'n chdi ynddo fo, achos, pam lai? Pam lai. So, heb rhoi gormod o spoilers, ti eisiau sôn, so ni'n gwybod bod hi yn ei ugeiniau cynnar, wedi bod i coleg, ie? A nawr yn yr stage bach horrible na lle ti wedi cael amser gorau dy fywyd. Ac yn sydyn reit ti'n oedolyn. Oh no! A mae rhaid ti gael job a ti'n sylweddoli bod graf ti, y graf wrong and all that. So ni'n gwybod bod dyna'r sefyllfa, ond beth yw'r llunin sy'n mynd yn ei holl ffordd trwyddo heb roi gormod o spoilers? Ie. Wel, reit yn y dechrau un bron iawn, mae cariad Lowri'n dod nôl o deithio, a mae Lowri'n meddwl, reit, dyma ni wan, allai setlo, allai ni brynu tŷ, allai ni fod yn hapus efo'n gilydd, ond lo and behold, mae'n cael ei dympio, a mae hynna'n cychwyn hi ar ryw spiral ar ei lawr. Lle dim yn gwybod be mae'n neud efo'i bywyd, a dwi'n meddwl mai dyna ydi o, mae'n trio ffeindio ei hun rhywsut, a trio ymladd yn erbyn y bywyd mae hi'n feddwl sy'n eitha diflas, yr un hen bobl yn y pub, yr un wyneba mae'n weld yn cerdded o gwmpas y dre. Ond dwi'n meddwl erbyn y diwadd, gobeithio, mae'n sylwi bod yna'n byd yn bod efo hynna, mae'n eitha hapus yn ei bywyd ei hun. Dwi ddim angen mwy, mae ganddi i'w ffrindiau da, falle. Oedd unrhyw beth o ti wrth ddechrau sgwennu, neu tra'n sgwennu, meddwl, reit, mae rhaid i fi gynnwys, sa'n gwybod, hyn a hyn o gymeriadau sy'n fenywaidd ac yn bwerus, neu hyn a hyn o sex scenes, neu mae rhaid i fi sôn am period. Oedd unrhyw beth o ti'n meddwl, mae rhaid i fi sôn am rheina, mae dyletswydd arno fi fel dynes ifanc, fel lwyddiannus i sgwennu am hyn? Definite, o'n i yn teimlo'n gryf bod fi eisiau merch yn brif gymeriad. O'n i'n hefyd yn teimlo'n gryf bod fi eisiau cymeriad LGBT, achos dyna di bywyd dydd i fi, mae'n ffrindiau ni'n, mae'n spectrwm o rywioldeb, a dydy o ddim yn normal i fi sgwennu llyfr am bobl sydd i gyd yn straight, felly oedd hynna'n bwysig i fi. Oedd o hefyd yn bwysig i fi bod gen i ffrindiau sy'n fechgyn, sydd yn hollol platonic, bod bob bachgen yn y llyfr ddim yn loveless. Achos eto... Joio'r elfen na, achos oedd e ddim yn taro ti fel, dyma ni, mae wedi cael bech... Oedd e jyst yn nhw oedd crwyd o ffrindiau hi, oedd nes i joio yna? Ie, a mae jyst yn gwbl normal, a sa beth gwestiwn yna, ti'n bod, will they, won't they, mae'n jyst yn ffrindiau. O'n i hefyd rili eisiau trafod galar ynddo fo, felly fydd bobl sy'n darllen o'n gwybod bod mam Lowri yn sal. Ac o'n i eisiau trafod y berthynas odd yna wedyn pan ti'n dechrau gwachod ar ôl dy rieni di bron iawn, a ti'n ar y pwynt yna lle dyn nhw'n edrych ar ôl di ddim mwy, ti'n gorfod edrych ar eu hôl nhw. A cael llyfr eto, rhywbeth yn y Gymraeg sydd yn trafod galar, mae yna lwyth o lyfrau Gymraeg yn trafod galar, ond un modern sy'n trafod o heddiw, ac eilla sy'n gobeithio yn gallu bod yn helpu rhywun sydd yn mynd drwy hynna i hynna. A sy'n trafod galar merch yn y geiniau cynnar? Fel ti'n gwybod, mae llwyth o alar, ond yr un specific yna. So, o ti wedi penderfynu bod ti'n mynd i sgwennu llyfr, siarad am y broses nawr. So, nes di gael y syniad ar fel plot gyntaf, nes di gael y cymeriad gyntaf, beth ddigwyddodd e. Wyt ti'n cofio lle o ti? Achos enghraifft, os fi'n sgwennu can, fi'n gwybod lle o ni, fi'n gwybod fain o gloch yw achos fi wedi mynd fel un. Heol y brenin, 249. Ti'n fel, fi'n lli gweld lle gath yr egin bach na i enni. Wyt ti'n cofio ein ti? So nes i sgwennu penod gyntaf llyfr yma. Ddim y penod gyntaf, ond y penod gyntaf nes i sgwennu o'r llyfr, pan o'n i'n gweithio'n Llundain, ac o'n i yn y swyddfa, ac o'n i wedi penderfynu bod i'n mynd i roi gorau i'n swydd, so o'n i'n gwneud.
So ni jyst wrthi yn sgwennu nofel yn hytrach na'n gwneud be o'n i fod i wneud. A dwi'n cofio eistedd o ddesg yn sgwennu. Ond wedyn, ti'n bod proses sgwennu llyfr, ti'n gorfod torri, ti'n gorfod golygu, a dydy'r benod nes i sgwennu gyntaf efo Lowri ynddo fo, ddim yn y llyfr ddim mwy. Sydd yn rili bizar i fi, fi wedi dechrau fo hwnna, wedyn wedi gorfod torri fo. Hwnna wedi bod yn broses rili anodd i ddysgu. Dwi'n siŵr bod chdi'n gwybod efo drama hefyd, torri rhywbeth, ti wedi rhoi lot o waith a emosiwn i fewn iddo fo. A ti'n gorfod mynd, oh my gosh, dwi'n eisiau torri 5,000 o eiriau, ond mae rai i chdi, jyst ar gyfer y stori. Mae'n torri calon. I mean, o ran sgwennu cerddoriaeth yw'r unig beth lle i gymharu, ti'n meddwl bod 4 bar yn gorgeous, a ti'n really proud, ond wedyn dwi ddim yn ffitio mewn. Mae'n dor colonis gofod torri mas, ond mae'n rhaid i ti. So pwy helpodd ti'n neud na? A o ti di sgwennu drafft cyfan cyn dangos e i unrhyw un, neu o ti di sgwennu rhannau ohono fe? Dwi wastad yn danos o i mam a dad a'n chwaer. Maen nhw'n ofnadwy gefnogol, ond wedyn o gynnau athrawes Gymraeg, Miss Gwen Edwards, oedd hi mor gefnogol fi wastad yn ysgol, a hi ddudodd wrtho fi, dylwn ni gario ymlaen i sgwennu pan o'n i'n 15 oed. Felly, dwi'n meddwl, os o'n i'n sgwennu fo heb, mae'n sens yn dweud hynna dwi. A nath hi ddarllen o'n hwnna teg. Shout out! Nath hi ddarllen o'i gyd, blynyddoedd yn ôl rwan, a wedyn, unwaith o'n i'n hapus efo rhyw fath o ddrafft, si oedd efo draw i'r lolfa, ac oedd meinir yn y lolfa, mor gefnogol. Gwestiynau hollol stupid, gen i wastad yn atab nhw efo lot o fynadd, a syniadau da i fi ailgydio ynddo fo pan o'n i'n teimlo chydig bach yn fed up. So, ti'n gweud blynyddoedd yn ôl, pryd sgwennes ti fe? Sawl blwyddyn ni'n sôn? Nes i sgwennu drafft sy'n hollol wahanol i beth i'r llyfr rwan. 2013, dwi'n meddwl, pan o'n i'n byw yn Llundain. So mae wedi cymryd hynna wedyn i fi jyst bod yn hapus efo fo, datblygu fo, torri, ail-sgwennu. Ond dwi'n mor falch o fi wedi gorffan. Yay! Mae mor neis. And send. Oes da ti yn rhyw... sut ti'n mynd ati sgwennu? Wyt ti'n fel gorfod cael gas o win, gorfod bod yn hwyr, ti'n cael syniadau gan o nos, neu ti'n rhywun sy'n gallu penodi cwbl oriau yn y diwrnod a sgwennu amser ni? Oh my gosh, sydd yn modd, sa gennau'r discipline yna, lle mae bobl yn gallu sgwennu hynna eiriau bob dydd. Dwi'n ofnadwy. Dwi'n sgwennu pytiau. Mae nodiadau ffôn fi jyst yn llawn o pytiau o sgwennu. Dwi'n night owl hefyd, so dwi'n aros fyny'n hwyr yn nos yn sgwennu, a wedyn dwi'n blino diwrnod wedyn i gyd. Dwi'n ofnadwy ar gadw dyddiad cae, a na'n gweithio tan y diwrnod cynt. A dwi'n cofio un diwrnod bod wedi gaddo gyrru geiriau i meinir a gorfod sgwennu 10,000 o eiriau mewn weekend neu rhywbeth fel yna. A jyst wastad yn cicio'n hyn, pam nes i'n jyst nid o bythefnos yn ôl, ond dwi'n meddwl na i ddech newid. Gan ni sôn am y teitl, Twll Bach yn y Niwl. Ydw i'n ffindo mas ar y diwedd pam, achos mae dy fi fel chwarter ar ôl, ydw i'n ffindo mas? Mae'r linell yna yn y llyfr yn rwla. A dim byddai'n teitl yn wreiddiol, chwaith teitl gwreiddiol oedd anifal, achos dwi'n eich bod chi wedi sylwi, mae bob penod yn dechrau efo ffaith bach am anifeiliaid. Fi'n gwybod hwnna. Ond oedd y teitl jyst ddim yn rili ffitio fi'n diwedd. Felly, nath ni brainstormio, doedd gennai ddim syniadau, ond eto, meinir to the rescue, ddyfynnu un o'r llinellau o'r llyfr. Felly, mae yna fardd yn y llyfr, fardd bob hyn a hyn, lle. A mae o wedi sgwennu soned, a mae Twll Bach yn y Niwl yn ddyfyniad o'r gerdd yna. A dwi'n meddwl bod e hefyd yn rhyw fath o gynrychioli be ydi stori Lowri hefyd, achos y bywyd hi weld yn eitha niwlog a cymylog a du ar y pryd. Ond mae yna rhyw dwll bach o ola wastad yn goleuo trwodd, mae jyst yn gorfod dilyn i ffordd i hwnna. A mynd i bod e'n bortread da o beth yw bod yn y geiniau cynnar ti. Mae'n gallu bod yn niwlog iawn, achos ti ddim yn siŵr pa ffordd, a ambell waith sy'n un ffordd. Ti'n mynd gallu gweld dim un ffordd yn, so, brilliant. A gweithio fi am y clawr gorgeous. Oh my gosh, dwi wrth y modd efo'r clawr. So, gwaith hyfryd, Sioned Medi Evans. Dwi'n just bod yn edrych arno fo, dwi'n just eisiau crio. Dwi'n meddwl bod o'n hyfryd. Mae fath ar Tessa hi wedi mynd fewn i'm hen ni, a wedi
gwneud yn union be o'n isio, heb fi orfod hyd yn oed gofyn. Swn i'n gallu dychmygu clawr mwy perffaith. Mae na ferch ar y ffrynt, mae gennych chi Lowri, ar y cefn, mae gennych chi ffrindiau hi. A mae o jyst mor graffig a syml, a mae'r lliwiau'n hyfryd. Dwi wedi gwirioni o'r clawr. Gorgeous. So, fi'n credu dylen ni gael darlleniad bach arall nawr. Mae fe bach o spoiler, ond fel nes ti bwyntio, achos o'n i fel, na, ni'n gallu gweud, ond fel nes ti gweud, mae'n gweud ar y cefn. Ydy? Yndi, dwi'n meddwl. So, mae'n ffain, mae'n gweud ar y cefn. So, newn ni gael ail ddarlleniad o pan mae Lowri Drian yn cael ei dympo. Cw. Do'n i rioed i teimlo mor lletchwyd. Tasan na rhywun wedi gwrando ar ein sgwrs ni, mi fasan nhw wedi teiri nad oedden ni'n nabod ein gilydd o gwbl. Roedd o fel bod ar first date. Do gen i ddim clem lle i ddechrau na be i ddeud wrtho fo. Felly derbyniais y gwyn gan ddofodlon a chymryd llwciad go dda, nad oedden nhw rioed wedi bod yn fan mawr o wyn gwyn. Ti'n edrych yn lyflu, Lels. Diolch. Ffrog newydd. Wel, na di. Nes i brynu hi flwyddyn dwytha, ond mae newydd i chdi. Ti'n edrych yn dda fyd. Ac mi roedd o. Roedd ei groen yn frown fel Werther's Originals, ac rwy'n eisiau ei lyfu fo. Roedd ei freichiau Mae'n wedi tyfu'n gyhyrog a llyfn, ac roedd ei wallt wedi goleuo chydig yn yr haul di-dor. Ond roedd ei grys tŷ wedi crychu, a'r jeans yn dylla ar ei beneglinia. Roedd ganddo un hosan ymlaen, ac roedd ei droed arall yn noeth ar y llawr pren. Ro'n i'n teimlo fel doli glwt wrth ei ochr yn fy ffrog a ngwallt cyrls. O'n i'n meddwl, medda fi, ar ôl munudau hir o dawelwch, unwaith ti wedi setlo, ella fedrwn ni chwilio am dŷ. Mae yna gwpl yn mynd, jyst wrth y sgwâr. Wel, dwi'n gwybod fod o'n gam mawr i ni, ond meddwl neis fasa fo. Fydda angen ffeindio job iawn gyntaf wrth gwrs, a fydda angen gwneud siŵr fod yna rhywun yn symud fewn efo Manon, ond dwi wedi methu chdi sti. Dwi wedi casau bod o ben yn hun. Hebdda ti. O lela granda, ella fedrwn ni gael rwle efo gardd fach. Dwi'n mynd ôl i Awstralia, mewn pethefnos. Pe? Jo, gwael di hon, meddyliais. Anthony sy'n herian, a fi sydd anghofio mi hiwmor gwirion o. Ro'n i'n disgwyl iddo fo ddechrau chwerthu na deud wrthai mai tyn nghoes i oedd o. Ond parhau y sellu arna i wnaeth o. Y piti yn croni yn ei lygyd fel dagra. Ti fod mewn cariad efo fi? Medda fi'n dawel. Iawn, o'n i'n really teimlo dros Lowri fan hyn. Dwi'n gwybod. Dwi'n deimlo'n neis yn cael dy dympio na di. Yn wedig fel la. Ond oedd y peth gorau. O, definite. So, mae Nadolig ar y ffordd. Yee! Fi ffili aros, fi'n cael Nadolig. I bwy bydda ti yn rhoi neu'n prynu y llyfr yma? Dwi'n gobeithio, fysa unrhyw un eisiau fo yn ei hosan Dolig. Ond, pwy dwi eisiau ddarllen y llyfrau yma ydy'r bobl yn ei ugeiniau sy'n ella di roi gorau i ddarllen stwff Cymraeg, achos bod nhw ddim yn meddwl bod o'n berthnasol nag yn cool. So, swn i'n gobeithio, swn i'n gallu ailgydio chdi bach drwy ddarllen rhywbeth sy'n berthnasol iddyn nhw, ella. A bydde ti'n cytuno fyd bod mae'n ddarllen hawdd, yn dwi? Gobeithio, dyna nes i rili trio mynd am, achos dwi o blaena, da ni'n siarad yn eitha common weithiau, ac o'n i jyst eisiau sgwennu yn yr union ffordd oedden ni'n siarad, achos mae lot o bobl dwi'n nabod, a dwi'n na'n hun yn ffeindio'n haws darllen rhywbeth yn y Saesneg, achos bod o'n cael ei sgwennu yn yr union ffordd oedden ni'n siarad Saesneg. Felly o'n i eisiau sgwennu rhywbeth fysa'n hawdd i ddarllen i unrhyw un, os dyn nhw'n studio Cymraeg yn y brifysgol neu beidio. Yeah. Brilliant. A bydde ti'n gweud bod os sy'n oedran arno fe, o be, 13 lan? Felly, olygfa chdi bach yn eiddfad eich. So ni'n 16, os na bod nhw'n ofnadwy eiddfad. Ie. Ti'n eich yn fabulous ar y cefn hefyd, Caru'r Hat. Yn y het. Madog. Madog, Mae Lowri, ie. Dwi'n lwcus iawn bod hi'n chwaer i fi, so dwi'n gallu cael... O, no way!
Oh, mae'n absolutely gorgeous. Reit, so ni wedi gael dau ddarlleniad a fi'n teimlo fel bod ni wedi disgrifio'r llyfr fel beth yw e. So mae fe'n daith Lowri a'i ffrindiau sy'n gymysgedd o lot o wahanol bobl yn ei gyn y cynnar, a mae hi'n mynd trwy cyfnod bach niwlog o'i bywyd, a ni jyst yn dilyn hi ac yn lico hi fel person ac yn lico ffrindiau hi. Mae gyd yn, a mae'n hawdd i ddarllen, mae Tod y pytiau bach am yr anifeiliad ti wedi rhoi, mae hwnna jyst yn torri fel lan yn neis. So, mae fe math o lyfr lle ti yn gallu gwneud penod cyn mynd i gysgu, os wyt ti yn math na berson. Ie, gobeithio. Pobl yn gallu darllen o, jyst mewn pytiau bach pan maen nhw'n cael cyfle. A fel ti'n dweud, does am llawer o plot, does am llawer yn digwydd, jyst fel mewn bywyd, does am llawer yn digwydd o hyd. Mae jyst yn gyfle i nabod y cymeriadau a cael hwyl efo nhw. A dilyn i siwrna nhw. So, Llio, lle ti'n gallu cael y llyfr yma? Petai pob un person yng Nghymru yn gofyn mynd i'r un siop, pa siop fydden nhw'n gallu prynu'r llyfr yma? Wel, fy hoff siop Gymraeg yn gyfer llyfrau ydy'r hen bost yn Blaenau. Dwi wrth y modd efo'r lle, mae Elain wastad mor handi os ydych chi'n chwilio am unrhyw lyfr. Felly, os ydych chi o gwmpas Blaenau, ewch i'r hen bost. Fel arall, mae ar gael yn bob siop lyfrau Cymraeg yng Nghymru, so ewch draw chi siop leol neu ar gwales ar-lein, os ydych chi eisiau ordro ar-lein. A erbyn heddi, oherwydd yr hinsawdd sydd ohoni, fel ni wedi gweud lot lenni, mae siopau lleol, mae rhan fwyaf nhw ti'n gallu prynu online. Rwle fel 100,000 yng Nghaerdydd, fi'n gwybod ti'n gallu just ordro nhw online. So pidwch teimlo bod rhaid i chi fynd fewn i'r siop i'r brynu fe, allwch chi archebu. A fi'n credu bod e'n berffaith fel anreg i'r hosan. Elain. Top tip gen Lys Angharad. So, yn y 7 mlynedd nesaf yma, ti'n mynd i sgwennu llyfr arall? Oh my gosh, mae'n mynd i gymryd spel i fi. Sgwennu track record gorau wan am gadw at ddwy'r cae. Ond ti'n mynd i fod yn sgwennu rhywbeth arall. Felly... Wedi dechrau? Na ddo. Dwi'n mynd i gymryd brec dros Nadolig ac allan o flwyddyn newydd. Mae'n rhaid i gos da ni'n mynd i fewn i lockdown arall allan newydd yn rili cynhyrchiol. She said. Byddai Lowri yn neud comeback? Ffindo mas mwy amdani, neu ti'n teimlo fel bod ti a Lowri wedi... You've done your thing? Dwi'n meddwl sy'n licio ailgydio yn y cymeriadau, cos ond nes i sgwennu nhw pan o'n i ddyn oed â nhw, a rwan dwi'n mewn stage arall o mywyd i wan. Felly, sy'n ni'n licio sgwennu'r stori nhw wedyn, rhywbryd, ond allan ei sgwennu rhywbeth bach arall cyn hynny. Go for it. A sut mae'r barddoni mynd? Wyt ti'n neud unrhyw barddoni ar hyn o bryd? Dwi wrthi yn trio cael set o gerddi at y gilydd yn mwyn cyhoeddi pamffled, felly mae gen i ddyddiad cae arall a dwi dal yn orffan. Ond ia, dwi'n gwybod. Pamffled ydy'n cyfrol fach. So pam lle nhw brynu hwn ar pamffled yn pryd mas o fe? Yn union. Package deal. Package deal, ie. Mae wedi bod yn lyflu siarad ti. Fi'n rili wedi joio'r llyfr. Fi'n edrych mlaen i ddarllen y diweddglo. A mae'n edrych yn gorgeous. A fi rili wedi joio dilyn siwrna Lowri. So diolch yn fawr iawn i ti. A fi eisiau ti loads mwy. Dwi'n mor fel sy'n mwynhau. A dwi'n gobeithio bydd pawb arall mwynhau hefyd. So, y neges yw, cewch mas i brynu hi, mae'n briliant, a wneith hi ysbrydoli bobl i ddarllen mwy o Gymraeg, achos mae'n hawdd i ddarllen a mae'n hwyl. Ie? Be arall sy'n ei ddeud? Dim byd mwy. Twll Bach yn y Niwl, Llio Maddocks. Llongyfarchiadau yna fe. Diolch yn fawr.